ขออนุญาตนั่งลงนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่เราฟังอาจารย์เอพูดเนี่ยใจเต้นตึบนะครับแล้วก็เรารู้สึกตื่นเต้นนะครับอาจารย์อินสไปร์เรานะครับเราต้องการ fighting spirit ใช่ไหมครับพวกเรามี fighting spirit ใช่ไหมครับเสียงอ่อยมากเลยครับจะไปไฟท์กับใครครับเนี่ย นะครับพวกเราตอนนี้มี fighting spirit นะครับผมจะเข้ามาเป็น intermission นิดหน่อยนะครับใช้เวลาสักประมาณ 10-15 นาทีให้เราได้ผ่อนคลายลงนะครับผ่อนคลายลงแล้วก็ใช้เวลาในการคิดนะครับเมื่อกี้เราฟัง disruptive technology มันไม่ใช่มีเพียงเทคโนโลยีที่ disrupt เราเท่านั้นนะครับมันยังมีมุมอื่นนะครับที่เมื่อสักครู่อาจารย์สุภชัยพูดว่าสังคมเรากำลังถูก disrupt culture ของเรากำลังถูก disrupt นะครับมันยังมีมุมอื่นอย่างเช่นกฎหมายก็สามารถ disrupt เราได้เช่นกันนะครับแล้ววันนี้เนี่ยเป็นโอกาสอันดีนะครับพอดีเราเชิญ Facebook มาวิสิตสำนักงานเรา Facebook เขาสงสัยว่าประเทศไทยกำลังทำอะไรเกี่ยวกับ Data Protection เราดูแลข้อมูลเราอย่างไรบ้างเขามาคุยกับเรานะครับเราก็เลยชวนเขามาเลยมาแชร์กับเรานะครับว่าแล้ว Facebook ล่ะนะครับเมื่อกี้อาจารย์สุชาติชวีบอกว่า Facebook เป็น disruptor สามารถรวบรวมคนได้50 ล้านคนภายใน2 ปีนะครับแต่ว่า Facebook กำลังถูก disrupt ด้วย GDPR Data Protection Law ของทางยุโรป Facebook ต้องปรับตัวอย่างมากมายมหาศาลบอกใช้เวลา2 ปีในการเตรียมตัวนะครับวันนี้เราเชิญRegional Data Protection กับ Policy Manager มาพูดคุยกันนะครับคุณอารีนานะครับมาร์ติเนสครับเชิญครับ please คุณอารีนามาร์ติเนสเนี่ยนะครับเป็น I'm sorry I speak in Thai first เดี๋ยวต่อไปจะขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษนะเพราะว่าเป็นคนฟิลิปปินส์แล้วก็ไปทำงานกับ Facebook อยู่ที่สิงคโปร์แล้วก็ส่วนใหญ่เวลาทำงานเนี่ยใช้ในการเดินทางนะครับบอกว่าทริปนี้ประเทศไทยเป็นประเทศที่3แล้วก็ที่เดินทางในทริปนี้นะครับเดี๋ยวจะกลับไปสิงคโปร์วันเสาร์นี้เราก็จับตัวมาก่อนแล้วก็มาแชร์กัน maybe let's introduce yourself a little bit who you are where you're from and what you're doing Hi, good evening. I'm Arian Jimenez. I am the Facebook Privacy and Public Policy Manager for the Asia Pacific. So I cover privacy policy, everything east of India. So that's quite a big region. And I also cover Thailand. In my role, one of my responsibilities is to ensure that we engage with government partners, with civil society, partners from industry and businesses, to make sure that we all understand our concerns around privacy. And that includes privacy laws and upcoming bills and regulations in the region. And I also make sure that when products are being developed in California, the Asian perspective and the Thai local perspectives are also taken into consideration. We want to make sure that as a global company, we also take the local views and the local concerns in consideration in developing those products and features. Great. Your work sounds exciting and interesting. Very interesting. I just mentioned that Facebook is one of the disruptor in the social media platforms. And but Facebook is faced with GDPR, data protection law that Facebook has to comply with. That seems to be a disruptor for Facebook as well. Yes. How did you handle that? As a global company and considering the scope of GDPR, the General Data Protection Regulation, it covers our operations in the EU. But as a global company, we also had to comply with it. The GDPR has its particular benefits. For example, it encourages companies to make sure that their practices are transparent. So what does that mean? We have to make an effort to make sure that our users understand how we use, collect, and process their data. And one way that we adapted that into our global approach is to make sure that the same protections available to European users are also available to our global users. So the same protections available to EU citizens are also available to Thai citizens. So we had to update our data policy and our terms of service so that people can easily understand how we use their data.
We also improved our tools so that people can exercise their rights, their privacy rights. How long or how much resources have you spent on to be able to comply with GDPR? Hundreds of people had to work on our project to comply with the GDPR. It took us almost 2 years. So from the time the text of the law came into place, the company had to start working to make sure that we comply with GDPR, which took effect May of this year. And we took that opportunity to roll out the same protections globally to the rest of the users outside the EU. Maybe I summarize a bit in Thai นะ so GDPR เนี่ยมันเป็นกฎหมายของยุโรปนะครับที่บังคับให้ประเทศที่ส่วนใหญ่จะเป็นประเทศในยุโรปต้องดูแลข้อมูลส่วนบุคคลโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนของยุโรปเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าเขาดูแลเรื่องของสิทธิเสรีภาพเรื่องของความเป็นส่วนตัวต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะของยุโรปนะครับแต่ว่ามันมีอยู่บางสเตทเมนต์ที่บอกว่าถึงแม้ประเทศถึงแม้บริษัทที่ไม่อยู่ในยุโรปนะครับแต่ว่าต้องทำงานกับคนยุโรปก็ต้องทำตามกฎหมายนี้ด้วยนะครับจึงทำให้หลายบริษัทหลายหน่วยงานมีความกังวลนะครับรวมทั้งประเทศไทยเองหลายบริษัทก็กังวลนะครับว่าจะทำยังไงให้เราต้อง comply ตาม GDPR แค่ชื่อฟังแล้วก็ยังงงเลยว่ามันคืออะไรนะครับตัวเอกสารเองก็หนาเป็นปึกนะครับอ่านก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนักกฎหมายเองอ่านก็ยังต้องมาคุยกันหลายรอบกว่าจะเข้าใจตรงกันนะครับคำถามแล้วประเทศไทยจะปรับตัวอย่างไร Facebook ใช้คนเป็นร้อยใช้เวลาเป็น 2-3 ปีในการที่จะเตรียมตัวที่จะ comply กับ GDPR วันนี้คนในภูเก็ตที่ทำงานเกี่ยวกับโรงแรมถามมาทางเอ็ดด้าว่าเขาต้องเตรียมตัวอย่างไรเอ็ดด้าจะส่งนักวิจัยทีมวิจัยของเราไปที่ภูเก็ตนะครับไปพรุ่งนี้นะครับเพื่อไปช่วยอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในภูเก็ตว่าเราจะต้องปรับตัวอย่างไร GDPR คืออะไรแล้วมันจะกระทบกับไทยอย่างไรวันนี้เราก็ชวน Facebook ส่วนหนึ่งมาแชร์ว่าบริษัทใหญ่เขาทำอย่างไรแล้ว SME ที่มี 2-3 ล้านรายในประเทศไทยล่ะเราจะสามารถเอาประสบการณ์จาก Facebook มาแชร์ได้อย่างไรนะครับเอามาใช้อย่างไรสิ่งที่เขาทำมาเราจะเอามาเดินต่อยอดกันได้อย่างไร I was summarizing that we would like to learn from your experience and share with the local partners with SMEs big companies how do we facilitate making sure that we are in the same line with data protection. So your question is how we can help businesses. One thing to take note of is that globally, even though GDPR applies to Europe, the privacy principles are universal. It doesn't have to be the GDPR. For example, we have the APEC CBPR rules. We have the OECD privacy principles. More or less, the privacy principles are the same. They all have transparency. They all have accountability. You also have accuracy and security. One way to go about it is to make sure that you look at the privacy principles because that will help ensure, it won't guarantee, but it will help ensure that your company is up to standards universally. Another approach is to look for a high benchmark when it comes to looking out for the data protection rights of your users. However, GDPR is just one guide. We encourage local industries and we encourage other countries all over the world to see what will work for them locally. Because just because EU GDPR was made for Europe, it does not necessarily mean that it's appropriate outside of Europe. We have to take a more local approach when it comes to privacy and drafting privacy laws. Great. We don't have so much time because we have another interesting session after this. Maybe a final question for Facebook. Since you have presence now in Thailand, what's Facebook plan for Thailand? At least in terms of online safety, we are planning on launching programs covering digital literacy to make sure that people are more aware of how to stay safe online. We are also rolling out, at least on privacy end, we plan to have education programs to make sure that people are more aware of their privacy rights and how they can exercise these rights on the platform. But for our more local plans, I would like to also introduce Mr. Michael Bach. He is our head of public policy for Thailand, and he would briefly discuss our very local
products for Thailand, if you will allow me. Please. Thank you, and thank you very much for having us. We really appreciate it. I've been in Thailand for 11 years. Facebook has been around for maybe just a little bit more than that, but thanks. I've been here for a long time, and I've been able to work with many people in government and business and civil society, and so I'm really excited that Facebook finally opened an office a few months ago. You may have read about it in the newspaper. And because we have a presence, because I'm here, because of good Thai food, people like Ariane like to come and visit, we're able to do more. And we're currently actively discussing with ETDA, with the ministry, various ministries and NGOs, partnerships that we can become engaged in to help be a part of the digital transformation that Thailand has set for its objective, its goal, something to achieve. By virtue of how big we are, we have a responsibility to be a part of that. And we're very excited. As much as the Thai government wants development for all Thai citizens and leave no one behind, that's what we're trying to do. And I think you'll see that our programs into the future will be targeted at those groups, small businesses owned by women, people with disabilities, people who are from upcountry, who may not enjoy the same opportunities that we all have had. And that's the kinds of things that we believe as a company we need to do. Thank you. Maybe I give a brief summary in Thai and then open for a few questions. Okay. วันนี้ที่เรากำลังทำกฎหมายเรื่อง data protection นะครับก็เป็นอีกก้าวหนึ่งที่เราพยายามที่จะ survive เหมือนกับที่เมื่อกี้อาจารย์เอได้บอกนะครับเพราะเรากำลังถูกยุโรปถูกประเทศต่างๆเนี่ย disrupt เราเพราะว่าเขาบอกว่า privacy เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องมีมันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ที่จะต้องดูแลดำรงเอาไว้แล้วถ้าเราไม่พร้อมที่จะดูแลมันเราก็จะหาพาร์ทเนอร์ที่มันทำงานกับเราได้ยากมากนะครับเครื่องมือที่เรากำลังใช้ก็คือเราจะต้องทำกฎหมายที่มีการดูแลสิทธิเท่าเทียมเทียบเท่ากับนานาประเทศแต่ก็ต้องเหมาะสมกับบริบทของประเทศไทยนะครับสมมติว่าถ้ามีจุดนั้นแล้วคำถามต่อไปคือแล้วเราจะ implement มันอย่างไรหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็น SME บริษัทขนาดใหญ่บริษัทในตลาดหลักทรัพย์หน่วยงานของรัฐโรงเรียนนะครับจะดูแลเรื่อง privacy อย่างไรข้อมูลของบุคคลต่างๆที่เรารับเข้ามาจะดูแลมันอย่างไรให้มันเทียบเท่ากับระดับสากลอันเป็นที่ยอมรับนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นภาระใหญ่นะครับส่วนหนึ่งเป็นของ EDDA ส่วนหนึ่งเป็นของพวกเราทุกคนนะครับถ้าท่านเป็น policy maker ก็คงจะต้องทำ policy ที่มันสอดคล้องกับสากลและตอบสนองต่อความต้องการของภาคธุรกิจของไทยของประชาชนคนไทยถ้าท่านเป็น NGO ต้องดูแลให้อย่างน้อยนะครับมีสิทธิ์คนไทยมีสิทธิ์เหมือนกับคนอื่นในโลกที่เขาก็มีสิทธิ์เหมือนกันถ้าท่านเป็นสถาบันการศึกษาจะทำงานกับภาครัฐอย่างไรที่จะช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยกัน educate คนของรัฐคนของเอกชนคนที่เป็น SME ให้เข้าใจ privacy แล้วฝังมันเข้าไปในสิ่งที่กำลังทำอยู่สิ่งที่เรียกว่าเป็น privacy by design นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดนะครับคำถามสัก 1-2 คำถามเชิญนะครับ I'm opening for the questionsอยากจะถามว่า Facebook เนี่ยมีนโยบายเรื่องการจัดการปัญหาเรื่องการโฆษณาที่ผิดกฎหมายใน Facebook ยังไงมีนโยบายเรื่องเหล่านี้ไหมนอกเหนือจากเรื่อง privacy ที่ทำเพราะขณะนี้มันแทบจะจัดการไม่ได้ใน Facebook ค่ะหน่วยงานต่างๆก็ไม่สามารถจัดการได้ค่ะขอบคุณฮะWe do have a policy when it comes to illegal advertisement. For example, we don't allow advertising of drugs on the platform. We take that type of content down. For example, we also don't allow the advertisement of the sale of guns. For some regulated products, for example, in certain countries where they encourage, for example, breastfeeding,
they also ask us not to advertise, formula milk. So we also tailor it to the sensitivities of the particular country. But for example, when it comes to the sale of cigarettes, that's also something we crack down on. So we make sure that we take a responsible stance when it comes to the advertisement of dangerous products, especially drugs. So when people report the advertisement or the sale of illegal or illicit products, that's something that we take seriously and we take it down. And this is also part of the community. We treat Facebook as a community, and we also hope that people who are users of the platform, if they see something that they think should not be on the platform, we have tools to report that, so you can help us take down illegal content. May I ask a big question? How you prevent the privacy of your clients from government? I see. That's a very interesting question, and thank you so much for providing that question. And this is a question we encounter worldwide. We do sometimes get requests from government for certain types of data, but before we disclose that data, we make sure that it follows, warrants. So we do have a legal process in place. We also have a dedicated team called the Law Enforcement Response Team. So just because a particular, let's say, a particular state actor says, please give us the data of Mr. Michael Bach, it doesn't work that easily. It goes through a process, and we also work with government to make sure they understand that there are processes in place if they want to request data. I think it depends on the case. So a request for data. Yeah, you're talking about a warrant for a request for data. So so our data is governed by the laws in the United States. So there's the MLAT treaty between Thailand and the US. And so official requests can be made between the Thai government to the US government for certain kinds of data. And that's a process that concerned authorities are aware of how that works. Now, this is with respect to requests for data. I'd also like to respond to a very good question about content. We have very detailed community standards on our platform, which earlier this year we published for everyone around the world to see. They're very detailed. We have more than 20,000 people that work around the clock all over the world reviewing content, including people who are Thai speakers, who not only can read what's being posted, but understand the context, understand the nuance of words, particularly important when we look at hate speech or things like that. So that's the short answer is the official request for data. But I would say that we maintain good relationships with the different government agencies. Our law enforcement team that's based in Singapore has very frequent conversations with the Thai police and work with them on cases when they arrive. For example, human trafficking cases. Do you need the approval of the court To for the warrant? I am not expert on the MLAT treaty process. We can get back to you Yeah. on that. We have a specific team that handles law enforcement requests. But there is a process that we internally follow, and we work with government to make sure they understand that there are processes in place before we share data with them on users. Yeah. Good answer โอเคน่าจะถึงเวลาพอสมควรนะครับได้ถึงเวลาพอสมควรนะครับขอเสียงตบมือดังๆนะครับให้กับเซสชันนี้ด้วยครับ